Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Grzegorz Wagner, będę gospodarzem dzisiejszego spotkania. W imieniu własnym i Stowarzyszenia Orlica bardzo mi jest serdecznie i miło powitać Państwa, wszystkich mieszkańców miejscowości Truskolasy oraz gminy Wręczyca Wielka. Bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo przybyli na dzisiejsze spotkanie i myślę, że kto do tej pory miał dotrzeć, to już dotarł i możemy chyba rozpocząć. Serdecznie witam gości z zaprzyjaźnionych stowarzyszeń, które mają bardzo dużą wiedzę na temat wiatraków, korzyści i zagrożeń wynikających z lokalizacji tych turbin wiatrowych. Witam Stowarzyszenie Skrzepis, Stowarzyszenie z gminy Radów, Rudniki i Kamyka. Serdecznie witam zaproszonych gości. Niestety nie ma pana starosty Henryka Kiepurę, którego zapraszaliśmy. Witam radnych powiatowych. Pan wójt dzisiaj też do nas nie dotarł. Oraz witam wszystkich radnych z gminy Wręczyca Wielka. Z gminy Wręczyca Wielka. Witam urzędników z gminy, panią Krupę, dzień dobry. Witam również wszystkich przybyłych. Krótko o programie dzisiejszego spotkania. Punkt pierwszy będzie to krótkie wprowadzenie do tematu i przedstawienie celu dzisiejszego spotkania. Punkt drugi będzie to zapoznanie z wystosowanymi dokumentami oraz kilka słów o dotychczasowej działalności stowarzyszenia. Punkt trzeci będzie to dyskusja, w której mam nadzieję, że wszyscy zainteresowani tym problemem dowiedzą się i wszystkie wątpliwości zostaną wyjaśnione. Liczymy również na stanowisko Urzędu Gminy w tym temacie. Krótko, dlaczego się tutaj spotkaliśmy. 7 lipca 2011 roku w gminie Wręczyca Wielka przyjęto plan zagospodarowania przestrzennego, w którym wprowadzono możliwość lokowania turbin wiatrowych na działkach oznaczonych jako ORP w odległości 500 metrów od domów i terenów przeznaczonych pod zabudowę. Naszym zdaniem wprowadzenie tego zapisu bez konsultacji społecznych przeprowadzonych na całą skalę jest błędem i uchybieniem, którego nie powinno być. Następnie w roku 2014 uchwałą Rady Gminy dopuszczono stawianie konstrukcji do 100 metrów wysokości i to umożliwiło próbę zlokalizowania turbiny wiatrowej w Truskolasach. Krótko wprowadzając w temat, przejrzałem sobie materiały w internecie i z innych źródeł na temat elektrowni wiatrowych i mam taką ciekawostkę z poradnika elektrowni wiatrowych. Tutaj przeczytam, zacytuję. Wybór miejsca pod lokalizację siłowni wiatrowej powinien opierać się na analizie warunków wiatrowych. Wstępna ocena może zostać dokonana w oparciu o atlasy i mapy wietrzności. W przypadku dużych siłowni wiatrowych czynnikiem decydującym o powodzeniu lokalizacji siłowni wiatrowej są rzetelne informacje o prędkościach i kierunkach wiatru w obszarze planowanej inwestycji oraz częstotliwości i długości okresu występowania wiatrów o określonej prędkości. Prawidłowa ocena potencjału energetycznego wymaga uzyskania długookresowych informacji o parametrach wiatru. Zgodnie z przyjętymi standardami pomiary i ilustracja pomiarów wiatru powinna być przeprowadzona w sposób nieprzerwany przez okres co najmniej 1 roku. U nas, w miejscu, gdzie ta turbina wiatrowa ma powstać, nie widzę takiego monitoringu, więc domyślam się, że to nie chodzi o to, żeby postawić turbinę, która będzie na siebie zarabiała, tylko przypuszczam, że chodzi tu tylko o to, żeby ta turbina stanęła i można było wziąć dotację na ten cel. Jeśli chodzi o źródła energii odnawialnej, typu wiatraki. Proszę Państwa, te wiatraki nie zagwarantują nam taniej energii elektrycznej, dlatego że to są źródła niestabilne i nieprzewidywalne. Dziś wieje, jutro nie wieje. Jeśli taki wiatrak chodzi i dzisiaj produkuje energię elektryczną, a jutro nie, to i tak musimy mieć źródło konwencjonalne, które będzie w stanie ten wiatrak, tą moc z wiatraka uzupełnić w razie czego. To są też koszty dla dużych organizacji takich jak PGE Tauron, GDF Suez. Każde źródło stacjonarne, konwencjonalne, opalane na przykład węglem, trzymane w pełnej gotowości, to jest też koszt. I te koszty
będą przerzucone na wszystkich konsumentów, niezależnie czy te źródła pracują, czy też nie pracują. I dlatego cena energii elektrycznej po zabudowie elektrowni wiatrowych nie spadnie. Teraz tak. My chcemy budować turbinę wiatrową w odległości 500 metrów od zabudowań. I tak należy wziąć pod uwagę jedną rzecz. 19 lutego pod obrady Sejmu weszła projekt ustawy, tak zwana ustawa odległościowa. Ustawa ta w artykule 4 określa odległość wiatraków od zabudowań oraz terenów przeznaczonych pod zabudowę jako 10-krotność wysokości. W naszym przypadku, jeżeli będziemy mieli 100 metrów wiatraka, to będziemy musieli się odsunąć kilometr od zabudowań i terenów przeznaczonych pod zabudowę. Artykuł 29 tej ustawy mówi, że jeżeli wiatrak stanie, to w tym obszarze kilometra nie zbudujemy żadnego domu. Zacytuję tutaj punkt 4 tego paragrafu, żeby nie było wątpliwości. Jeśli w planie miejscowym, o którym mowa w ustępie 2, czyli w planie miejscowego zagospodarowania przestrzennego, przewiduje się lokalizacja zabudowy mieszkaniowej, organ administracji architektoniczno-budowlanej odmawia wydania pozwolenia na budowę lub w przypadku zgłoszenia wnosi sprzeciw, jeśli ta inwestycja nie spełnia wymogów, o których mowa w artykule 4 względem elektrowni wiatrowej istniejącej albo objętej pozwoleniem na budowę. Aktualnie prace legislacyjne nad tą ustawą trwają. Na to, że to nie jest moja nadinterpretacja tego przepisu, chciałbym przytoczyć uwagi do tej ustawy wydane przez Związek Powiatów Polskich. W punkcie 2 tego dokumentu autorzy, czyli podpisane przez prezesa Zarządu Powiatów Polskich Ludwika Węgrzyna, w punkcie 2 piszą tak. Skutki dla właścicieli gruntów położonych przy istniejących elektrowniach wiatrowych. Zaproponowana w projekcie ustawy minimalna odległość równa 10-krotności wysokości elektrowni wiatrowej dotyczy nie tylko lokalizowania nowych elektrowni wiatrowych względem istniejącej zabudowy, lecz również nowej zabudowy w stosunku do istniejącej elektrowni wiatrowej. Oznacza to w praktyce, że np. mieszkańcy wsi pokrzywdzeni zbyt bliskim zlokalizowaniem elektrowni wiatrowej od ich domów po wejściu w życie ustawy zostaną dodatkowo poszkodowani niemożliwością wznoszenia jakichkolwiek budynków w określonym promieniu od elektrowni wiatrowej. Dlatego nie chcemy takiego problemu w Truskolasach i będziemy walczyć o to, żeby tego wiatraka w naszej miejscowości nie było. Co zrobiliśmy do tej pory? Do tej pory jako stowarzyszenie oraz mieszkańcy wystosowaliśmy protesty i pisma do wójta, w którym się nie zgadzamy z wylokalizacją tej turbiny wiatrowej w Truskolasach oraz poprosiliśmy o zmianę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Wysłaliśmy również pisma do senatorów, ministrów. Jest tego dużo. Wszystkie dokumenty są do wglądu. Nie będziemy tutaj tego wszystkiego cytować, ponieważ już nie starczyłoby nam czasu do jutra. Wszystkie dokumenty są do wglądu. Dla zainteresowanych po spotkaniu możemy wszystko pokazać. Działamy w pełni transparentnie. Mamy odpowiedź od pana senatora Majera, który wystosował do wójta bardzo ważny dla nas dokument, w którym prosi o wyjaśnienia. Punkt 1. Przesłanie stanowiska pana wójta wobec planowanej inwestycji. Punkt 2. Przesłanie projektu wraz z umiejscowieniem na mapie elektrowni. Punkt 3. Udzielenie informacji, czy w temacie budowy elektrowni wiatrowej były przeprowadzone konsultacje społeczne bądź spotkania z mieszkańcami. Jeśli tak, to proszę opisać przebieg konsultacji spotkań. Udzielenie informacji, czy inwestor posiada doświadczenie z tego typu inwestycjami. Jeśli tak, to proszę o ich podanie. Udzielenie informacji, czy inwestycja może przynieść korzyści dla gminy i mieszkańców. Jeśli tak, to proszę o ich wymienienie. Punkt 6. Udzielenie informacji, czy wartość nieruchomości znajdujących się w bliskim sąsiedztwie terenu pod inwestycję zmaleje. Czy gmina jest w posiadaniu opinii rzeczoznawcy majątkowego. Udzielenie informacji, czy mieszkańcy, właściciele bliżej znajdujących się działek budowlanych przy ulicy Opolskiej i Dębiecznej, na których nie są jeszcze postawione domy, słusznie obawiają się, że ze względu na bliskość elektrowni nie będą mogli w przyszłości postawić domów. Zapraszam do dyskusji. Kto pierwszy? To może ja. Ja już szedł.
prezes już zaczął, to ojciec niech trochę dokończy. Ja mam takie pytanie dla wszystkich Państwa. Może ja już jestem uwsteczniony, może już za stary. Wójt mi powiedział, radni mi to mówią, że konsultacje społeczne to internet, VIP. Chciałem z Pana spytać, kto z Państwa znalazł w internecie, że będzie budowany wiatrak w przedszkolacy? Czy ktoś to znalazł? Bo ja szukałem i ja nie znalazłem. No to co za konsultacje społeczne w internecie o tym, że wiatrak będzie budowany? No czyli dla nas, starszego pokolenia, według mnie to jest konsultacje społeczne, to jest zwykłe zebranie miejskie, tak jak tu się spotkaliśmy. Każdy się może wypowiedzieć, każdy może coś doradzić, powiedzieć, a nie Biblię czy u sołtysa na tablicy ogłoszeń, które jeszcze może, jak powiem, za bardzo. Takie są zwyczaje wszędzie w całej Polsce. No, co? Ale jakie są zwyczaje w całej A Polsce? normalne o tych BIP-ach albo coś, to proszę nie mówić tak, że gmina nie wie. No to dlaczego... Proszę pana, u nas jak chcieli go gazownię postawić, to mi zrobił zebranie, pierwsze co nasze. Ale pan jest nadal. Ale podatek większość pana, ale moje pola graniczą tutaj. Chodzi o mnie, płacę podatek w gminie Krzysztofiego, więc ja też mam problem. No ty może akurat siedzisz w domu i w BIP-ie oglądasz BIP-ie, ale wiedziałeś o tym, że gdzie... Dobrze, panowie. A to są rzeczy, które się dzieją między innymi przez nadajnik na klepaczce, czyli że odbieramy radio, kiedy go nie chcemy odbierać. No, my mamy tu już 18, rozumiesz, koło, po co nam jeszcze wiadomo? Panie Antoninie, może... Ale ja miałem wiatraka, nie wiedziałem, co to znaczy wiatrak. Ale proszę dać się wypowiedzieć. Ale może wprowadźmy pewien porządek. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Przepraszam. Proszę o spokój. Więcej nie będzie. No jak na tym pierwszej mieszka, ma przeciwko pana głowa, nie Panie, chciałbym się ustosunkować do tego, co powiedział pan Edward. To nie chodzi o to, że informowaliśmy 8 lat... Nie chodzi o to, że informowaliśmy 8 lat temu. Chodzi o to, że na dzień dzisiejszy ten wiatrak, zgodnie z projektem ustawy, który jest za blisko terenów przeznaczonych pod zabudowę. I okaże się, że przez tą inwestycję wszystkie działki na ulicy Zębiecznej i ulicy Opolskiej będą zablokowane. Ja tylko chciałam powiedzieć, że po to budowałam dom na tym poległej, zaczęłam budować, żeby mieć wiatrak, żeby wyjść przed dom czy za dom i widzieć powietrza, bo mam piękną działkę, pola w lesie i nawet ktoś mi mówi, że ja będę miała centralnie przed oczami wiatrak, a wujek, który ma działkę obok, okaże się, że za 4 lata będzie chciał budować dom obok mnie i już nie będzie mógł go wybudować, po co? Bo będzie wiatrak. No i bo nie dostaniemy Światło mamy, co nam potrzeba, do czego? Czy jak tego odmawiać? Do czego? Interes, W miarę za tym, żeby tego wiatraka nie było. Dlaczego gmina Węgrzyca nie zrobi sobie u siebie? Ma pola, niech sobie stawia. Niech ktoś powie, jak wykorzyść z tego wiatraka. Na zachodzie ludzie już odchodzą od wiatraków, a my jak zwykle, jak cielęta, musimy to przerobić. Potem używki przyjadą do Polski. No, ale jedyną korzyść z tego wiatraka, moim zdaniem, to będzie jak gmina, która dostanie jakąś kapitantę. Oczywiście. No i inwestor. No i ktoś Dokładnie, wszyscy w najbliższym otoczeniu stracą na tym. Podatek 6 Ale bardzo bym prosił, żeby wypowiedzi odbywały się do wszystkich zgromadzonych nie między grupkami. Panie Edmundzie, proste pytanie. Jakie są korzyści z tego, że ten wiatrak będzie zlokalizowany na pana działkach? To znaczy jakie korzyści? No takie jak podpisałem umowę i nic więcej. No, A dla nas jako dla społeczności? no będzie miał
rocznie. 20 tysięcy, przepraszam bardzo. 20 tysięcy rocznie przy budżecie gminy 52 miliony złotych kosztem wszystkich tutaj obecnych. Dlaczego byście nie zatrudnili jakiegoś eksperta, który by się wypowiedział, a nie tylko grupy jakieś takie pilotażowe? Trzeba było zaprosić jakiegoś eksperta, który tak Ale przepraszam bardzo, ja jestem organizatorem spotkania informacyjnego dla mieszkańców. Wójta obowiązkiem jest przeprowadzenie konsultacji społecznych z udziałem ekspertów. Przecież ja nie jestem ani inwestorem, ani nic. Ja tylko użyczyłem działu ludzie. A trzeba było zaprosić inwestora, trzeba było zaprosić jakiegoś fachowca na ten temat, a nie tak się wypowiadamy, jak nie wiemy o co chodzi. Poradnik przeczytałeś, to przeczytałeś, ale nie wiemy dokładnie o co chodzi. Wiatrak, który daje 50 decybeli, a samochód przejeżdżający 70, no ludzie. Dobrze, ale samochód przejeżdża raz, a wiatrak pracuje nieustannie 24 godziny. Jak będzie spokojnie, to będzie się wolno wracał, a jak będzie wiatr zapierniczał, nikt nie opowiada. Ale ja to będę miał przypada naprzeciwko, wyjdę na balkon i to będę miał Halo? Nam są niepotrzebni żadni eksperci, bo nie jest niepotrzebny, co mi ekspert powie. Bo ja tylko wiem, co ja z tego będę miała. Nie powstaną jakieś domy, które mogą tam powstać. Tam jest bardzo ładny krajobraz, bo powstanie jeden wiatrak, może w przyszłości następne postawią, a nam ten wiatrak jest naprawdę niepotrzebny. Skoro gmina Gręczyca, takiej zależy na tym parę złotych podatku, który dostanie, a straci na czymś innym, to niech sobie u siebie stawia. Przecież to nie mają wolnych miejsc. No to nie o to chodzi, no, że ekspert mi powie, że ja będę miała coś tam taniej. U nas w Polsce już nic taniej nie będzie. Wszystkie grzeczną nie chciane za to lasa. Proszę bardzo. Każdy może zadać. Proszę do mikrofonu. Kostki się dzieją, nie? Panie Krzysiu, zapraszam tutaj do mikrofonu. Jak już Grzesiu wspomniał wcześniej na początku, że są prowadzone prace legislacyjne w tej chwili w parlamencie, w Sejmie. Te wnioski już były składane za poprzedniego rządu, ale wiadomo, że który rząd nastaje, to wrzuca opozycji do śmieciarki wszystkie zgłaszane postulaty i projekty ustaw, które chcą przeforsować. Ale już jest tak daleko posunięte, zresztą ostatnio, jak było zebranie, mówię, że miałem spotkania z panią poseł Wiśniewską i ona mi to też potwierdziła, że prace są tak szybko posunięte, no to już jest za dużo tych wszystkich postulatów od społeczeństwa. Najprawdopodobniej w lipcu te prace będą ukończone i sprawa wiatraków w lipcu się zakończy. Tu jeszcze tylko chcę dodać, że to jest projekt ustawy jest taki, że wysokość słupa, czyli na przykład jak słup ma 100 metrów, plus skrzydło tego skrzydła, plus wysokość łopaty, no, niech ma 120, czyli w promieniu 1,5 kilometra, przecinek 2 nie może strefa ochronna. I rozmawiałem z wójtem w tym tygodniu, chyba w tym tygodniu. Powiem Państwu, że jeżeli ta ustawa przejdzie, a naprawdę 99,9 przejdzie ta ustawa, to najbardziej z tej ustawy będzie zadowolony wójt. Dlatego, że jak żeśmy tak sobie po mniej więcej plan zagospodarowania, bo jeżeli wejdzie ta ustawa, to nasze plany zagospodarowania przestrzennego biorą w łeb. Czyli ten plan zagospodarowania przestrzennego, gdzie jest przeznaczony jest teren pod wiatraki, związany z wiatrakami oczywiście, czyli tego planu już nie będzie. Musimy, zresztą tu Pani jest od planu, to może wytłumaczyć, że ta uchwała wszystko nam już wtedy obala, nasz plan obecny, który cząstkowo oczywiście w tym temacie, a wnioski później składane, jeżeli by się znalazł znowu jakiś, to znaczy nie inwestor, tylko właściciel ziemi, bo inwestor jest co innego, a co innego jest właściciel ziemi,
czy gruntów, gdzie by powstało, żeby przekształcić to, złożyć wniosek, żeby to przekształcić w planie zagospodarowania pod elektrownie wiatrowe, to będzie ciężki temat. Dlatego po pierwsze, że nasze tereny są takie, że znaleźć promień kilometr, 2 czy 1,5 kilometra od najbliższego siedliska, czy najbliższego gospodarstwa, czy najbliższego budynku, to ja bym tak chciał analizować, ale to tak na szybko, bo to nikt tam nie siedział w planach. Będzie bardzo trudna sprawa, żeby znaleźć takie tereny i żeby taki wniosek pozytywnie w następnym planie zagospodarowania przestrzennego, bo Rada Gminy ustaliła, że zmiany planu, wnioski będą zbierane co kadencję, czyli co 4 lata, że dopiero pierwsze wnioski znowu na nowe jakieś tam zmiany będą zbierane dopiero pod koniec tej kadencji na następną kadencję. Ale jeżeli uchwała wejdzie na przełomie tego roku, to ten plan, który jest, gdzie są zapisy o elektrowniach wiatrowych na terenie naszej gminy, automatycznie jest nieważny. Ja rozumiem, bardzo fajnie Pan mówi, natomiast... Także proszę, nie chciałbym tutaj Wam powiedzieć tylko jedno, żeby tu wójta za bardzo nie ten, bo wójt nie jest bardzo ten. Wójt by chciał, żeby w ogóle już w przyszłym planie nawet po wejściu tej ustawy, żeby nie było elektrowni wiatrowych, ale i których najprawdopodobniej nie będzie, dlatego że nasze ale to jest w lipcu, jak będzie ustawa, a procedura będzie... Ale Panie Krzysztof, ja się rozumiem, natomiast Rok czasu, jeżeli chodzi o same procedowanie, o tym, no to teraz Pani odpowiadam, czy jest Pan w stanie zagwarantować, że do lipca nie wydamy pozwolenia na budowę na ten wiatrak? W tym roku. I procedura prawdopodobnie, nie wiem, tam może lepiej się orientujesz, obserwacja tego wszystkiego, co to jest. Ale czy mamy pewność, że ta ustawa będzie, to jest raz. Drugą pewność, czy do tego czasu, jak ta ustawa nie wyjdzie, decyzja na pozwolenia na budowę nie zapadnie, czy ewentualnie decyzja... No to Waszym zadaniem jest pilnowanie tematu. No to stowarzyszenie i wiesz, o co chodzi. Chodzi o to, żeby co pilnować. Zaraz trzeba pilnować jeszcze tego, że prawdopodobnie jest zapis, że żeby sporządzić raport środowiskowy, to podobno obserwacja ma być prowadzona 12 miesięcy. I trzeba pilnować, żeby ktoś czasami nie tego, gmina już na pewno będzie tego pilnować. Nie ma żadnej informacji publicznej, kiedy obserwacja karty się zaczęła. Nie ma żadnej informacji, więc nie wiemy, czy to się zaczęło w październiku, czy w lipcu, a może w styczniu.